Ya que todos me han seguido y han llegado hasta aquí, llegó la hora de decirle la importancia del fuego. El fuego fue utilizado como luz durante generaciones, antes de la electricidad, de todo lo que existe hoy en día. El fuego era la luz. El fuego va a caer del cielo. ¡Cae el fuego! ¡Que caiga el fuego! Y el fuego cayó. El fuego nos daba comida, nos ayudó a cocinar nuestra comida, nos ayudó a iluminarnos durante la noche, a defendernos de nuestros depredadores. Así que hoy admiremos el fuego, la luz. Mamá ia, mamá we. Mamá ia, mamá we. Papá ia, papá we. Mamá ia, mamá we. Papá ia, papá we. Oh, Janete. Hoy la historia es de la naturaleza. Como ven, el fuego nos ayuda a iluminar la noche. Y por eso, para nosotros, el fuego simboliza el espíritu de la luz. La luz que está siempre reflejada en cada elemento de nuestra naturaleza. Desde el agua, la tierra, el aire y todo lo que nos rodea. Cada elemento es importante y cada ella es símbolo de la luz. Por eso, esa luz tiene que estar en nuestros corazones. ¿Y cómo esa luz debe estar en nuestros corazones? Cuidando nuestra madre tierra, desde cada rama de árbol hasta los ríos. Proteger desde cada hormiguita a las grandes ballenas, porque cada una de ellas tiene una importancia en nuestra naturaleza. Por eso nosotros hoy tenemos que hacer un compromiso. ¿Y cuál es ese compromiso? El lema de nuestro campamento. ¿Y cuál es nuestro lema? Amar y preservar la naturaleza. ¿Cuál es nuestro lema? Amar y preservar a la naturaleza.